Paganay siya na kapedsokoor sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kano nganin-nganin a limo nin sa lekitano, magijan i mapayag go masoln a limo o Allahu Ta'ala sa lekitano na nasisita na maaden tano a olipen sa titho-titho a matao masokol kano o Allah Subhanahu wa Ta'ala. So Rasul sallallahu alaihi wasallam na saksian tano sekanin, sekanin ba i kolimposan kano manga nabi o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kano manga onaan o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a taman a da pn nabi na titho a kapagagoligaw na dalpa. Alhamdulillah, ka sekitano niya na da den moli a nabi kano olian o Rasul sallallahu alaihi wasallam, na piyagkagoligaw so dalpa na kena menen sobla. Amay ka so paganay ka ndao ron i kapakawafat o Nabi, taman a da pn makasambi a nabi, na titho ron a kapagagoligaw na dalpa. Alhamdulillah, ka so ginanatan o Rasul sallallahu alaihi wasallam, na aya taman i aden di pamagayonan na kena menen sobla. Kagiya na baloy tano manga taw sa tu'minuna bi wa lam yarawni. Sekitano ba i manga taw a palitiya sa kano Rasulullah. Wa lam yarawni, sa piyapiya i karida tano mailay so Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aden isa timpo na manotolan so Rasulullah. Pinamanotol iyan, tig iyan, aden timpo a makaoma na oman, tig iyan, i satiman sa kano manga taw, na oman i sawalo a peggalebek iyan na 50 i basi na mapiya. Oto ba a time a rimiklamo si Abu Ubaidah, sahaba o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sa aya niyan a kareklamo, na tig iyan, Rasulullah, pedtaroon ka ba niyan a manga taw, na oman i sawalo a galebek iran na mapiya na 50 i equivalent sa galebek tano ba niyan a paganay, sagona. Na nginto ba, tig iyan, a manga taw? Nginto, tig iyan, kalawanan kami pan sa kaslaan a pahala roo ko Allah Subhanahu wa Ta'ala? Inonta, tig iyan, sa kami, ya Rasulullah, na amay ka aya mbitiyarai na kinanggihad sa lalan o Allahu Ta'ala na wajahidu ma'aka. Minggihad kami sa lalan o Allahu Ta'ala sa kaped ami seka, ya Rasulullah. Na ilay ngka mismo i rekami a kinambonoa. Ka seka i kaonotan ami, seka i mapoloon ami. Na ngin i kalawanan ka i pamon? Amay ka aya mbitiyarai i simba so Allah Subhanahu wa Ta'ala, na simimba kami so Allahu Ta'ala sa ma'aka, ya Rasulullah. Kaped ami seka na ilay ngka i rekami a kinapagibadat. Na ngin i kakalawanan kami na manga taw pan, a ndiyan daw pan pedtonen i kagemboat iyan a manga taw. Na tig o Rasulullah, oway. Benal den, tig iyan, a nailay ko i kinanggihad o. Benal den a nailay ko i kinapagibadat o. Ogaid, tig iyan, a manga taw a niyan pedtaroon ko sa rekano, na aya niyan tabiya-tabiya a manga taw na yu'minuna bi wa lam yarawni. Malitiya siran sa aki sa pira ako niyan mailay. Sekano, tig iyan, na penggihad kano sa lalan o Allahu Ta'ala sa pamikal kano kagiya na niya ako. Kagiya na kaped ako no. Ha, kayaan kano sa laki. Sa di kano maninindeg. Pedtaroon ko niyan a manga taw, di ako niyan kailay. Aya taman a makinagiya na ngala ko opama. Simimba ka sa Allahu Ta'ala sa maana ba i kategel iyan. Kagiya na kaped ako no, tig o Rasulullah. Ogaid na pedtaroon ko ba niyan sa rekano a manga taw, na da pan makamboat, aden timpo a mboat, na namba a manga taw, tig iyan, a malitiya sa aki, simimba sa Allahu Ta'ala sa pwede ako niyan katakapeda. Alhamdulillah, kaped tano san oto ba a manga taw. Masha Allah. Kagiya na kami ito. Na aya ko niyan tangga ma-discuss ko sa lekitano, sa sagona ba niyan gay hadis a nakapoon kani Anas a nasoatan o Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa aya niyan di labit. Na makipantag kano manga taw sa gay na kiyamat. Na amay ka loden sa titho anto a kagkokom sa gay a maoli. Kagiya na amay ka kokom lo sa gay na kiyamat, na langon a kaaden o Allahu Ta'ala malimod den. Na limolimoden o Allahu Ta'ala lo sa area oto na aya pembedtoan on a mahshar. Na lo ba tanan kalimod i manga taw. Na kaped sa kano manga taw ba lo, sabap sa kano kapasang a timpo, na makaoma sa lisen i ating iran. Sabap sa ipedzopeg den o Allahu Ta'ala i senang. Siya sa polo na olo tano sa aya nin kawatan na sa kamilya. Sa kamayabay. Ha, sa langon opama. Sa kapis. Ipedzopeg den o Allahu Ta'ala. Anda i kasopeg iyan on, na magating so manga taw sa kena maya ba sa kapagating tano, sa maya oman isa bagating. Na mawatan pn a bo i senang. Na antonaa sa kahasta i senang. Na makatongka so manga taw a satiman i mbok na makaoma i ating iyan taman sa alba. Ha? Makatongka so manga taw a sakataw bo na kandalangoy niyan i ating iyan sa kapasang a gangola. Na namba time, tig o Allah subhanahu wa ta'ala, na adn ba so manga taw a pito kabiyas i amal iyan galbk iyan. Na pamiliin o Allahu Ta'ala ka ipd-save iyan. Ha? Di kasogatan tron ba mayaw. Ka plpasn dn o Allahu Ta'ala siran. Aya niyan maana, na nan so hadith o Rasul sallallahu alaihi wasallam, na sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi, ha? Yawma la dhilla illa dhilluhu. So pito kabiyas a manga taw, pito ka klasi a manga taw, a pasilongn dn o Allahu Ta'ala kano gay a da dn masilong, aya tabiya so masilong on o Allah subhanahu wa ta'ala. Na oman i isa sa rktano, na sipatan iyan i ginawa niyan o mapd sa niya ba a manga taw. Ogaid na pamagapasapasn, mapd tano sa kano pito timan a niya klasi na manga taw, na iligtas o Allahu Ta'ala amay ka momabay na timpo, insha Allah. Ikaisa, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a manga taw a iligtas o Allah amay ka maoma dn so timpo, ha, a da dn masilong, ka aya tabiya so masilong on o Allah, na antopa mba a pagmbal na masilong. Ha, da kn ito pn a ka-prepare ka pagmbal pn a masilong para sa niya ba a manga taw. Special a bo na manga taw. Na aya mona-mona, tig o Rasulullah, na imamun adilun. So kaonotan a midinidwan. So kaonotan, aya niyan maana na itiddo niyan so kawagib o pagonot sa rkaniyan. Kaonotan siya ba, na siya dn ba i imam, na siya dn ba i dowa a loks. Aya niyan ptharoon siya imamun adil, na apiya dowa a loks, na kapd sa niya ba a bitiyaran o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amay ka so dowa a loks ka ininggolalan iyan, aya niyan maana na kinatarbiya sa pamilya, midinidwan skaniyan sa kitarbiya sa pamilya niyan. Na gapas skaniyan sa makabaloy skaniyan sa pamilya, maoli a taw, anto ba i makasambi a maninindg sa agama ba niya. Ha? Oriyan anto, na ndaw dn i kinapagapasin sa makaadn sa pamilya. Ka niya ba i pagapasn tano a manga loks na makaadn tano sa pamilya, anto ba i mabaloy a komamag sa dalpa, anto ba i mabaloy a mananggit sa ingd sa makanggolaan iyan so kitab o Allah subhanahu wa ta'ala. Tmbo a dn isa a mama a migkatoa skaniyan sa aya bo sabap a kinagkatoa niyan a pamili sa babay a magkaloma niyan, aya niyan mambata a mabaloy a makasambi a komamal sa Masjidil Aqsa. Kagiya na paganay sa Masjidil Aqsa na nakamalan a kapil. Bali, kasagsagan a aya pagkamal on a kapil, na adn sa timan a mama a ama ni Salahuddin Ayyubi. Na tig iyan, saki na di ako matag kaloma. Aya tabiya na aya ko mapanontol a babay a aya nami mambaloy a wata, na namba i makasambi a komamal sa Masjidil Aqsa. Bali, migkatoa into a mama. Migkatoa skaniyan. Skali na kagkaloma, migkatoa dn skaniyan. Gona pagkatoa, adn sa timan a babay a isa bo siran sa kahanda. A linmokan o dato. Kapangalomaan o dato, inipapaito o dato sa pd a dalpa ka adn dato lo pangaloma ron. Onaan iyan mailay, na tig iyan kna niya so mama a pangilayin ko, ka aya ko pangilayin a mama, aya mabaloy a ama na wata ko, tig iyan, na skaniyan i makasambi a komamal sa Masjidil Aqsa. Bali na katoona siran kano mama. Ha, amay isa siran sa niyat, isa sa kahanda. Ha? Na gona siran makawing, mangkasabitiya. Aya niyan na baloy a wata na si Salahuddin Ayyubi, into ba i nakakowa, nakasambi, nakaagaw sa kamal a Masjidil Aqsa, kano timpo kinakowa no kapil sa namba a dalpa. Ha? Na aya no kangisa anto a mama sa kinadinidwan iyan, kinapagongayan iyan sa makaadn sa pamilya. Anto ba i mabaloy a makasambi a mananggit sa Islam a niya. Ha? Na so wata niyan si Salahuddin, na amay ka ndadalmt so wata niyan, a kasagadan iyan, somimbo sa manga wata, na kowa niyan kabadasan iyan. Kna anay kahandas ko sa kawata. a siya ka bo pndadalmt sa manga pd angka a wata. Adn a kaisa a timpo a basa kinowa niyan, kinitapas iyan so wata niyan. Tig iyan, kna a ikahanda ska. Ka aya kahanda ska, ska i makasambi a dato sa mba sa Masjidil Aqsa. Ha? Na ngayon anggola. Gona niyan iptapas so wata niyan, na nagaip skaniyan ka da makaoliyan so wata. Oriyan iyan na kowan iyan. Tig iyan, Salahuddin Ayyubi, into ka da ka makaoliyan sa kinapamatay ko sa rka. Initapas ko ron ska na da ka bo makaoliyan, ipapalsi ka bo. Tig iyan, ama ko, di ko idait sa ginawa ko a wata angka. Aya ngka kahanda ron a saki makasambi a dato siya ba sa Masjid Al-Aqsa, i moliyan ako sa mambo ba kapakaid sa raki. Aya ba tig iyan di ko kabagoliyang. Na aya ngka kahanda na saki makasambi a dato, na di ko idait sa ginawa ko i tagoliyangan a kawata, ka di mapakay wata a tagoliyangan a makasambi sa kadato. Kagiya na kamaito, na kapd siya ba, aya nin maana, na amay ka so dowa a mimbata ka matarbiya niyan so wata iran, maka-implement iran so kawagib o manga wata iran, ha, ka aya kawagib a wata sa rka, na panoni kapamandong ka on sa ka-Islami. Ka lo sa gay na kiyamat, na di kna aya pakatabang i lokes ka aya pakatabang a wata. Tembo oman i isa makapas sa makaadn sa wata. Ha? Makaadn sa wata a mabaloy a da mapin sa agama. Oman i isa. Ha? Na makapas. Ha? Ogaid a pagapasn da moni wata, na nakakamono mi ina nin. Kapingi kapagapas a taw sa makabaloy sa wata amay ka da ina nin, na imposible. Aya maana mona pagapasn na makagaloma i mama. Ha? Sa aya mabaloy a kaloma nin, anto ba i da misiplina sa kano pamilya iran. Mona so maito na nakasambi si Salahuddin Ayyubi. Sa lo dn ba mijagipon, ha, i kinasambi kano 1970s. Ha, sa kano nto ba a tlagon. Kagiya na kamaito, na namba i pagampaganay a ba na ipjibo o Allahu Ta'ala sa gay na kiyamat, na so kaonotan a matidto, so dowa a lokes a ininggolalan iran so kawagib o manga wata niyan sa kaniran, sa napamando niran sa agama. Ha? Napamando niran sa panoni kajambayang. Tembo so Nabi Muhammad sallam, na tig iyan, "Muru awladakum bis salah bi sab'a sinin." Na on tig iyan i kagaw sa wata no sa 7 ragon na pagapas on a ba na sa mapamando sa kajambayang. Makarangag sa Fatiha. Nda i ka-7 ragon a wata, pinamando o Rasulullah. Pagapas na ama ando ina i makalangag so wata sa Fatiha. Na aya problema. Ha? Na aya pn pakalangag i 7 ragon. Ha? Apiya so 70 ragon dn na di pn makalangag sa Fatiha. Oway, na tanodi no, ka niya ba i kasogoan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ikadowa, ka makasi niya bitiyara rktano niyan. Ikadowa, a ipligtas o Allahu Ta'ala sa namba gay. Ha? Na wa shabun nasha'a fi ibadatillahi azza wa jal. So mama anggo so babay, so kangodaan a mama ando so kangodaan a babay, na siya siran migasla sa natarbiya sa kano ka-Islami. Ha? Na amay ka so mama ka siya migasla dn. Skitano dn ba niya. Na ingd ka iganat dn sa ganatan, iganat dn sa kanaw tano ka niya dn ba i pangay tano, niya dn ba i tabiat tano. Ha? Na pd tano sa nto ba a manga taw a ipligtas o Allah subhanahu wa ta'ala. Siya tano migasla sa olaola a simba ko Allah subhanahu wa ta'ala. Aya niyan maana, na niya dn ba i nakapamola sa rktano, kagiya na niya ba i natingara tano lo kano manga lokes tano. Ha? Niya ba i natingara tano kano manga lokes tano, na pitharo a niya simba ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kagiya na malitiya ako sa di ko malitiya. Wata na pingin i matingara nin lo kano lokes iyan, na nto ba i matabiat in. Nto dn ba i matabiat in. Ha? Na galbk o lokes iyan ba nto. Ha? Na kagiya na kamaito, na namba i ikadowa, aya niyan maana, na papadzilongan o Allahu Ta'ala, iligtas o Allahu Ta'ala kano gay a da dn masilong ka aya tabiya so masilong o Allahu Ta'ala bon, na so kangodaan a mama, na so kangodaan a babay, na siya dn siran natarbiya sa kano pitharo a agama a binetowan sa Islam. Masha Allah. Ha? Na ikatlo tig o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pakaligtas kano namba gay, na wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. So mama ando so babay a so posong iyan na still a naka-connect lo kano walay o Allah subhanahu wa ta'ala. Amay ka makakineg sa mabang na malido i ginawa niyan, o di makaamong loba. Ha? O makakineg sa mabang sa manga wakato na malido i ginawa niyan. Amay ka di makaamong, jamaah. Ha? Aya ini maana, anto ba i mama anto a mu'allaqun, qalbu mu'allaqun bil masajid. Steady a connection i posong iyan lo kano walay o Allah, lo kano manga masgit o Allah subhanahu wa ta'ala. Di sekanin mapakali, amay ka di makaangiro, amay ka makineg iyan so ingan o Allah ta'ala, kano katawag o muadhin sa Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kagiya aya maana anan ba na da dn pinakamasla a tabiya so Allah ta'ala. Aya ini maana piyangigalbk ngka na di ka lomabi, ka da lomawang kano kaimportante o Allah ta'ala sa ndaw bo a galbkan. Tamo ba anto siya sa kabang. Na langon a muadhin, langon a pababang, na pamandong ko skano sa ingati niyo i kabango. Doken ka kabalisa niyo so Allahu Akbar. Aya niyo makabalis sa Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, na hadha khata. This is wrong. Di oto pakasogat a kapagabang. Doken, aya osto a balis o Allahu Akbaru na da pan. Kagiya na anda i kadtaw ngka sa Allahu Akbaru, da pinakamasla a tabiya, da dn lomawang kano Allah subhanahu wa ta'ala. Ogaid anda i kabalis ngka ron sa Allahu Akbara, na ska i masla ko Allah. Dosa lo kano Allah ta'ala. Tebo pagingatan a bnar niyan. Ha? Pagingatan i kapagabang, ka aya ta makabalis on i di niyan dait, na problema. Tanodi niyo dn, ka piyantngan a mabang sa rkano, na amay ka ontol niyo so Allahu Akbar, na aya niyo ibalis ron na da pan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ha? Maito niyo kamamat kano. Na ingatan i kapagkamat. Ha? Karna pagkamat sa kapagabang, kapagsambayang, na tig iyan qad qamatis salati, na hadha khata. Da dn man makasogat. Ha? Qad qamatis salatu. Tanodi niyo na bo na ba ini. Ka asar ka makakorek i galbk anto, na matag manaw ta bnar, na masla bnar a problema. Lo kano Allah subhanahu wa ta'ala. Tayyib. Ikapat a isilong o Allah kano masilong a da dn masilong. Aya tabiya na niya bo ba masilong o Allah subhanahu wa ta'ala, na rajulani tahabba fillah, ijtama'an alayhi wa tafarraqan alayhi. So manga taw a mikakalimowa siran sa kna aya niyan kinakakalimowa i nggagawat a makali siran. Kna aya niyan kinakakalimowa i nggagapon a makali. Atawa ka ndaw san, josold sa ina nggo ama. Ka aya niyan kinakakalimowa na tahabba fillah, ijtima'an alayhi wa tafarraqan alayhi. Aya niyan kinakakalimowa na sabap bo kano agama. Siya siya mimiloso sa tiyan sa agama niyan a binetowan sa Islam. Siya siya na makakikilalay sa pitaloan i agama. Na amay ka maito i manga taw sa mikakalimowa siran, sa siya niyan i kalimi pakali niran, sabap kano agama niran, na namba i manga taw anan na kahangahanga, ha, lo sa gaynt a kiyamat. Apiya so manga propeta, so manga nabi, na magaip siran. Ndoken, idsan o manga malaikat. Tenga na manga taw aniya inilabi o Allahu Ta'ala. Idsan o manga nabi, idsan o manga shuhada. Na maya kena o manga nabi a manga taw inan, na kena bo nanga shahid. Amay entayn namba manga taw. Namba so manga taw siya pang sa doniya, na mikakalimowa siran sa aya niyan bo sabap na sabap sa agama a binetowan sa Islam. Siya siya mikikilalay sa agama niyan a binetowan sa Islam, sa di niyan matika tomipo i pakali niyan. Di niyan matika minasa i pakali niyan. Na namba i manga taw anan makaoma sa giyangkai a kiyamat, iligtas o Allahu Ta'ala kano gay a da den masilong, aya tabiya so masilong bo o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, aya ron oto, ikalima. Ha? Na tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Wa rajulun da'athu imra'atun zata mansabin wa jamalin faqala inni akhafullah." So mama na gaan o Allahu Ta'ala sekanin sa bataloan. Na mama na mapiya i simba niyan sa Allah. Ogaid amay ka bataloan o Allahu Ta'ala sekanin sa bataloan a satiman a babay. Ka aya niyan matalo na tig iyan, "Inni akhafullah." Di ako ngka plalagit ka saki magilek ka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Yani maana amay ka tokson kano na manga babay, a manga mama a pagibada so Allah subhanahu wa ta'ala ka matika ngka dalo, lo kano kasangolanin, tig ngka sabena-bena ko na saki na kagilekan ako kano Allah ta'ala. Aina Allah? Ndaw so Allah? Giyanan di tano ngkailay. Amay ka maito ron ba i madalo na mama, na tig ngka ped sekanin sa iligtas o Allah ta'ala sa giyangkai a kiyamat. Ha? Pangnin tano so Allah ta'ala, litaw mabatalo. Sa manga maito a bataloan, do, opama ka mabatalo tano na maging pasado tano. Mabaloy a makapas tano. Lo kano Allah subhanahu wa ta'ala. Pakapasan ta padalo, inni akhafullah. Di ako ngka plalagit ka kagilekan ako kano Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyanan, oman i isa na ijiki na ginawa niyan. Matika niyan dalo, once a matika ngka dalo, insha Allah ta'ala, pegka a mama a makaoma sa giyangkai a kiyamat, aya niyan maana iligtas o Allah subhanahu wa ta'ala ko naraka jahannam. Way. Aya ron oto, ikanem. Tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu yaminihi mimma tunfiqu shimalihi." So mama a makatika sadaka. Sa aya niyan opama, tig o Rasulullah, na la ta'lamu yaminihi mimma tunfiqu shimalihi. Sa aya niyan opama na di katawan i kawanan i inggi ni biwang. Ha? Di katawan i kawanan i pinitasan i biwang. Oto i opama niyan na sadaka. Wa, aya niyan maana, di ngka mambabadog, na di ngka matondog. Ha, sa aya ped taw na matondog ngka i sadaka ngka, na tig ngka kowa ka ini, kapagiyaw kano ka lemo ako, kemo kay wato. Wala ko plowa, tito i karakil. Na labon ka daliya-liya di iningganan ko rani. Way, na tinondog ba ito a sadaka. Tinondog. Aya niyan maana, na siya sa sadaka padalon, na di den katawan i kawanan so nganin-nganin a ininggi ni biwang. Ha? Na amay ka kemowa kano sa pahala, na maito ba i kapanadaka. Di kena, kalemo ako wato. Way, na gona ko plowa tito i karakil. Da a bon den. Way, lino ka to ko so taw. Na dosa pay ba kowan. Na kagiya na kami to. Na namba i opama na pitharo a sadaka a makaoma sa giyangkai a kiyamat. Pegka sa iligtas o Allah subhanahu wa ta'ala. Na, aya ron oto moli, tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na, "Wa rajulun zakarallahu khali'an, faqadat aynahu." So mama, aya niyan maana, na amay ka labiten salkanin so ingan o Allah subhanahu wa ta'ala, na makaoliyang i dowa timan a mata nin. Sabap sa gileki ngka o Allah subhanahu wa ta'ala. Tademi ngka o Allah subhanahu wa ta'ala. Aden manga mama a makaoliyang sekanin. Sa aya sabap a kaoliyangin amay ka, aya niyan maana, aya den ba i madala, aya den ba i gadaw ta Islam iyan, na mabaloy sekanin a malido i ginawa nin. Taman sa makaoliyang i dowa timan a mata nin, makaigi si lo na dowa timan a mata nin, amay ka aden a mabaloy a mama a maito ba, makaoma sa giyangkai a kiyamat, na lepasen o Allahu ta'ala sa naraka jahannam. Aynaini la tamassahuman nar. Dowa timan, tig o Rasulullah, i mata a di talimaan o Allahu ta'ala sa naraka. Iran tong ini a ba mata. Pangnin ta so Allahu ta'ala, ped i mata taw a samba. Ha? Sa mata a di talimaan a naraka. Katembo pang ka di makanaraka i mata, na di bo makanaraka i o, ka da mbay na kambetad i mata. Ha? Na di menem mapakay so atan i mata ngka. Kaya ko panaraka na lawas ngka ka problema menem. Ha? Once a di den makanaraka i mata, alhamdulillah, na itintanan i lawas. Ka di pabitasen o Allah subhanahu wa ta'ala. Na, nginto ba mata? Aynaini la tamassuhuman nar. Tig o Rasulullah, dowa timan a mata i kailan man a di talimaan a naraka jahannam, ikaisa na aynun bakat min khashyatillah. Mata a nakaigi si lo na mata nin sa gileki ngka o Allah subhanahu wa ta'ala. Tademi ngka o Allahu ta'ala, amay ka pamlabiten i sorga o Allahu ta'ala, naraka o Allahu ta'ala, na mailay ngka salkanin i malido i ginawa nin. Mailay ngka salkanin i mapiya i ginawa nin. Amay ka pamlabiten so sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Na makaoliyang sekanin, amay ka aya mailay, aya niyan maana, na pamakanaoten den so agama tano a binatoan sa Islam. Malido i ginawa nin. Amay ka manaot ren i kiyai na manga taw sa agama ba niyan. Ikadowa mata a di matalima sa naraka jahannam, na wa aynun batat, ha, tahrusu fi sabilillah. Mata a inindiyaga sa lalan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Inindiyaga sa lalan so Allahu ta'ala. Niya ba aya, kapedsambayang tano niyan. Apiya niyan bo ba oras. Fi sabilillah. Langon a mata no ba i pedtoli ko siya, fi sabilillah. Ha? Na pd ba inan a mata, aya niyan maana a di dn talimaan a naraka jahannam. Amay ka so mata a matgl ndiyaga sa manga Islamic da'wah, manga Islamic symposium. Ha? Ogaid amay ka aya bo a mata. Ha? Amay ka sa ako a programa na di mablay, ogaid amay ka programa na agama Islam a mamo bo na mablay, na wallahu a'lam, aya bo matao santo a mata na so Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya dn tharoon ba i pinakamaoli, na so mama a makaigis i dowa timan a lon a mata nin sa kano pitharo anto a simba ko Allah subhanahu wa ta'ala. Aya maoli siya, na niya ba aya kapnggalbk sa ibadah. Na sasangan bo. Khairul umuri awsatuha. Ha? Di pamazdoblan. Ka aya dn tlo kataw a manga mama. Gona siran plo kano kaloma o Rasulullah. Inidsan iran. Ha? Kano kaloma o Rasulullah. Ngimbay simba o, ngimbay panombay kasimba o Rasulullah. Ha? Na ndo ngimbay tabiat o Rasulullah. Taman sa nalabit o kaloma o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tig iyan so Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na aya no kaangis skaniyan tig iyan na ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Ha? So Rasulullah tig iyan na aya no kaangis a simba nin, na langon a dosa inan na inampon o Allahu Ta'ala. Langon a dosa i da niyan pamanggola, da niyan pamaoma, na inampon dn o Allahu Ta'ala. A tig o tlo kataw a manga mama, di dn magaga so Rasulullah, di dn malpng so Rasulullah. Aya tabiya tig iyan a kalpng ka so anan a mama, na sagadan dn. Sagadan i langon a galbk iyan. Opama ka dsambayang, na skito dsambayang tano, na kamagad a dsambayang tano. Di tano tomo. Na tig a sakataw niyan a mama, "Oway, saki mambo," tig iyan, "na aya ko nggolan na powasa ako, di ako romoka. Asal bo kalawanan ko so Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka di dn magaga a mama ini basin." Na saki mambo tig a sakataw niyan, na di ako rk kaloma. Tig iyan ko rin manga babay niyan. Ha? Di ako rk kaloma sa taman sa kapatay ko. Ko na makin'g o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pinatawag iyan oto manga mama. Tlo kataw anto. Inizaan o Rasulullah sallam, "Antumul ladhi qataltum kadha wa kadha?" Skano ba i manga mama anto a maya-maya manga bitiyaan ini? Na tig o manga mama anto, "Oway, ya Rasulullah." Na tig iyan, "Tanodi niyo. Amay ka aya mbitiyaan i simba ko Allah subhanahu wa ta'ala, na ama wallahu inni la akhshakum lillah. Amay ka aya mbitiyaan i simba ko Allah, gilig so Allahu Ta'ala, na da makalpng sa laki. Di ako no kasagadan, na di ako no malpng, aya pmbasi kasagadan ako no. Ha? Amay ka aya mbitiyaan i gilig sa Allahu Ta'ala, wa atqakum, da makagaga maslaki. Na aya ko tig iyan tabiat, tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na asumu wa aftar. Amay ka powasa ako, na pmboka ako on. Na tig iyan madawat o tig iyan sa powasa sa di moka. Na di pakatika so manga mama. Oway. Saki tig iyan a da lomawan sa laki sa gilig sa Allah, da lomawan sa laki sa palitiya ko Allah, na aya ko tabiat a powasa ako, moka ako on. Na tig iyan sa kano sa di moka. Na, ko na somito, na tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ikadowa tig iyan a tabiat ko, na wa usalli wa arqad. Sambayang ako on, tig iyan, tomo ako on. Di ko non pnggowali pzambayang ako sa kamagan a di ako mbtog. Ha? Na tig iyan pzambayang sa di tomo. Itonggo i lima niyan, tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na pakatika. Ha? Ikatlo tig iyan a tabiat ako, na atazawwajun nisa. Kaloma ako on sa manga babay, manga loma ako on. Na tig iyan ptharoon sa di manga loma. Sa taman sa bnar, kalawanan ako niyan. Na tanodi niyo, tig o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Faman raghiba an sunnati falaysa minni." Entain a sobra sa galbk ko ba niyan, na pila ginawa kena toko takapara. Kena tig iyan pd sa ummat ko niyan. Na langon a ummat ko tig iyan na dakhalal jannah. Kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba. Ha, tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Entain i sobra sa galbk ko ba niyan, sambayang ako a tomo ako on, sambayang ako a di ko tomo. Ha, saki na ngaloma ako, skano a di ko mangaloma. Aba ba. Na subhanallah, romilaki niyan galbk. Na saki mi pinakamapiya i simba niyan sa Allahu Ta'ala. Aqulu qawli hadha, astaghfirullaha li wa lakum, wa li sa'iril muslimina min kulli dhanb, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.